No ces peb tuaj dob nroj zaub. Peb cov zaub zoo heev li nawb. Tsis ntev xwb twb luaj li no lawm, twb yuav tawg paj lawm nawb. Zoo tshaj plaws. Peb tuaj ob peb tug tuaj dob nroj zaub nawb. Zoo tshaj plaws li nawb. Ntau tiag tiag li. Ua tom no li nawb. Ntau tshaj plaws li nawb peb cov zaub. Leej twg xav noj ces tuaj de nawb. Ntau kawg li. Peb noj tsis tag thiab. Noj noj zaub ces twb tsis xav noj li os. Leej twg tsis muaj noj los ho tuaj de nawb. Ntau tiag tiag li os. Ua nram no diam nawb. Nram no ntau tshaj plaws li nawb. Tshav ntuj kub kub lawm ces thaij tsis tshua zoo, tsis zoo nkauj. Tau ib tag kis. Ntau nrog puag pem no na. Yog peb dob laib thaum uas mos mos mas haj yam zoo, zaum no ntshe luaj nkaus poj ncuav yuav tom no. Yog fab tiag tiag li os. Peb cov zaub mas fab tiag li nawb. Nroj ntau tshaj plaws. Tsis paub lawm, puas kub koj thiab? Naj Mus Zoo, koj tus no. Tsam ntsis koj mus nyob tsaus xyoo ntxiv. Hnub no Mus Zoo tuaj zeb tshais hnub, Mus Zoo nyob tsaus xyoo ntxiv Mus Zoo mam daib tau. Kuv ces txawm nyob tas tiam no los yeej tsis dawb li, ho nws tas li no lawm. Peb ces dawb dawb li thooj nkaus phub na. Peb ces twb tsis ua teb thiab, niaj hnub mus zeb tshais, niag dawb thooj nkaus phub tsis txawv. Peb dawb heev li na. Peb mas thooj nkaus cov niag uas poj mam es los tom tej de ncauj tseem tuab tuab de ncauj ntxeev lees los tau tej tug zoo nkauj ntxiag los hem rau nej. Nyiaj tag rau hnub ib. Ua kuv dab liag twg os thaub? No ne, kuv dab liag thiab. Saib tsis tau yus, kav tsij kom zoo koj lawv txawj los nrhiav. Poj ncuav hlais zaub no xav. Koj yim ib los txug tsis yuav koj mus. Peb mam li mloog tab sis mas twb paub tias yuav mus lub caij twg mas zoo nkauj. Yog lub caij qhib tshiab kws thaum kws hais puab mus mus koj mam zoo nkauj na tab sis mas lam tom. Ua nab mus ib ntxa li hnub rov qab mus ib ntxa mas muab nyiaj mus. Yog zaum no cov paj ntawm pem tej qab tsua koj tawg tawg ces mus ces lawv xwb mas. Hom no puab tsis taav kaus viv puas? Puab taav ob tug ko yog puab muaj nyiaj nrag. Koj nkawd puas yog nkawd puas? Dob zaub nawb. Dob no pem nawb. Ab yog fab fab li no li. Es mas zoo, es puab tuaj tas lawv lub qab tsua los thaum no ntxawm mus mej nkag nkag tsis lawv ua tas los koj muaj tuab neeg tuag los koj hab no ne. Muaj neeg tuag li, puab tau muaj ib tug tuag nyob hnav tsho raws ntawd, tab sis puab rov qab lug hais puab mus ces twb tsis pum lawm no. Yog dag los dab. Lawv tuag lawv yuav mus yus ne ua cas ne? Txog tod tej zoo zoo koj mus nyob txog zoo nyob pw. Ua las, puab tau tuav taag teb lwj taag suav tuaj cov txhaab na ha. Tsheej puab tus vas puab mus pem npaum ua luam twb yog ne, muaj ob tug zoo nkauj los ntsoog pem huv lug es puab tus tsom maiv pum tuaj tug tsam tsaam pem huv no ne. Yog ib co tas teb lwj taag suav txhaab cov tas tsam tsaam. Lawv lam hais xwb. Lam hais los cov me nyuam yaus txhob mus mus. Yog kawg. Lwm hnub yog leej twg yuav mus saib koob txwv nyuj ces npaj peb yuav ob peb kiv qab peb mus ci noj. Mus txug tid koj ci ncaav mas me. Ncaav thiab na. Yog li nej mus yuav tid na. Nej mus tid ces nej yeej yuav kiag tim kiab mus lauj. Mus yuav cov lawv txheej ci tau tim kiab mus txug tam sim no xwb. Yog tsis ci no ces yuav coj lug vaus na, coj hau qhwv koj mus na. Yuav qab lais coj lug ua. Es cov ua muaj ib ci ko na. Yuav yog lawv ci tim kiab thiaj li muaj ntev noj puas. Dua dua saa tus puav qhov. Qhov ntsws haj zis tus puav. Tag kis yus mus tsam muaj ne. Tag kis yus mus tsam muaj cov qab ci ko. Tab yog yus yuav cov tsis ci ko. Lawv yog nej mus ces mus thaum tej hnub tsis los nag thiab tsis muaj nplej hiab thiaj tsis ntshai os. Yog kuv, no es tab sis mas thaum ko yog peb qw plig plos ne. Qhov ntawm no peb tham yau ne. Ub, poj yuav cov hle ob tsob no diam tiag. Ntse twb muab xuav twb tsis nco. Noj noj zaub nawb. Qab tiag tiag li os. Ab sis ua lo lub tshab mas. Tshav ntuj kub tiag tiag li os. Kub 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 mas sab tshaj plaws li na. Cov ciav mas xaij thaum ko. Ua niam saib tus ntxhais ntxhais na, nim qhov ib mas nim nqhis yus mas nim qas yus mab tsuas li tsuas los, qas tes yau li yau hab mas nim yuav yus yuam kev lawm li las. Es thaum ntawd yog yus paub ua khawv koob yus ua yeej nyam yus yeej cia li yuav yus xwb na, li li nqhis. Kuv no kuv tsis ua li thaum ntawd lawm, kuv no mas kuv nim qhov twg kuv mus kuv ua kuv tog nim paub kuv twb ua thaum. Qhov no txaj kev has yus ga, koj ua tsis yeej txaj ua ntxim. Qab tiag tiag li na. Noj noj zaub na. Siv hlwb ntau zog thiab ces lawv twb thuam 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 yus tab sis yus ib yam yus ua li quaj ces lawv zeem saib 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 ces lawv tas tus koj teb tav li tav tav li lus. Puas yog na? Yog li cas na? Ces ntawd ces nej kuj coj li no qhia nej los kuv twb yog tus ua ntej na. Ces koj kuj coj kuv thiab. Koj tsis pom li no kuv twb coj koj los. Koj tus coj kuv thiab tiag. Tsis pom li no peb pab pawg kuv yog tus coj nej los. Yus tsis ua ces yuav nthe ntau, thaum yus ua ces tshwm tsis tau. Qab tshaj plaws lauj. Qab tiag tiag li os. Mus rau qhov mob. Koj Yiav, koj tias es kuv paub noj qhaum thiab los no. Pov tsis ntxiv yus yom. Tej tug twb pov tsis ntxiv yus li. Koj yuav thaub kuv ces yuav Hmoob Hawj nyob chaw tim. Peb tus yog tus ntxhab no mas ntxhab tshav tshav nab na. Yog tus ntxhab li. Muaj ib niag lawv tias leej twg tus hluas nkauj yuav txiv tim Mas Kaj ne. Es twb tuaj khawb ntsuag hauv peb zos ne. Tuaj los xuv ua tag cov tus cov nkauj yav tub coob ho. Tej tus sib sab nkag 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 ko yog. Yog los ntxim ho. Tus koj kuv paub mas. Tus kiab ces thaum kws hluas ces pheej nim dav fo ho hov no tus xau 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 ho cov kaum nab tseem tshav tshav hab yus hov no peb tus muab hab pub nyuag ho na, txav xeeb ntxim ntawd tab neeg luj khoom laj. Cov neeg loj tsis tshua muaj mis npaum cov neeg qis taub a. Niag me me qaib xwb mas. Nyob tab na hnub mus saum nthab tshab tshab pum cov eem. Koj muab los ib zaug tso yom. Muab los es tas, muab coj mus tso fais os. Yuav tas ua yog tag xwb kav, coj tso tau saib. Es yuav tso tso hauv ne. Daws daws a. Lub tsev no los nkauj tso eem los hab tseem nrov ces ris siab pub saum no. Lub tsev nrog thaum koj yog puab mus noj tshoob tim puag khoo na, nrog ib qho no ces muab dov. Sau lub npe hab xwb los has tseem ua li thoj no xwb los. Ces koj kuj xa kiag, yuav tau mus saib. Neb koj xa kiag ua ib los ze nej cov eem ntawd mus na. Luag twb tsis paub, yog niam thuaj tsis qha luag tsis paub. Luag pum tais luag tsis paub tas yog daim tso. Yuav tau mus saib. Yog thaum li no, thaum li tus ntxhais no li tuaj no kuv pom mas, kuv paub tab sis ob hnub tuaj kho mob pem puag mais lawm a. Es yus nyuag es ntxog kom kuv laj paub ni. Yog tus tsua na, yus pum no yus paub, tus no tsis thaub cas na. Tus tswv tus tsua. Tus tsua yog yus tus pov khoo a. Tus kws ncaws dev quaj tsa ntxhi ntxhias. Yog ncaws dev os. Es pob tswb tas zoo nkauj them tswb nyam them tab tswb tsis nyam qhov kws ncaws dev, dev quaj tsa ntxhi ntxhias. Dev hluas nkauj. Ntshai ib yam dev lug ntawm tej koj ces ntshai nws coj xab tob ncaws ces dev a. Ces tswb tsis nyam hais koj na ha. Es tab sis mas tus tswv yog lawv nyiam nyiam cov ua neeg ua nyiam aub tej ko ni. Hluas Paj hais tias, Hluas Paj ntsia nco qab tias yog nyiam nyiam miv no Hluas Paj twb ncaws niag miv nrov poog li. Ua cas kuv yog ces kuv. Hluas Paj nim luag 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 ces, ua cas kuv yog ces kuv, kuv yog twb nyiam nyiam na. Es yog muaj Hluas Paj xwb ob peb muag ob peb muag. Peb. Tsis tau tau li. Ces tsawg xeeb na. Nws ua nim no ib pliag mas txiav. Ab no ces ib pliag yuav qhov twg. Tseem koj es mus mus nrog mas rov qab mus ua zaj ntxeev hla mas yuav. Nej tsis paub tas thaum ub mus ha hla mas ua tau xav li tiag. Es hais cas hais no? Mus ha es, thaum koj yuav ua ntawd mus yog tswb feej txais, tswb txais tau yog tswb qha hab ces tswb txeev sau mus teb. Ces cia li puab cia li mus ha ces mus ces nag tsis yees no ces Niam luag teb, niam laus yuav yog. Ces thaum koj zeb puab tseem ua lub tsav ntawm kws hauv no txoj kev kws thaum peb los lub tsav tseem nyob ntawm txoj kev ne. Lag lawm txog koj tswb dhau dhau, ho koj tswb ha no. Ib leeg tim pub tim pob tsuas. Es puas muaj nyiaj mus na? Tsis muaj seb mus ne. Qhov ua quaj hlawv hleb no kaaj ntxwv zab no koj nam thiab los. Yog zaum coob coob ib tug peb tawm nyiaj yuav ib ntsis txog qhov mus peb noj mam li los ze zoo na. Kuv ces dab xaus li no xwb. Tim tej ko zoo npov peb mus no mus ces ib qho tawm yuav ua ke. De zaub los na, peb los tshaib tshaib plab ces peb los noj mov tso peb mam mus tsev na. Koj mas ntshai kab nyuam dem tshaj plaws, lam yog tus puag ta mas los soj ploj ntes rov qab zeb nrad mus. Tus puag ta kuv mas hem hlo zoo no dhia ntxeev li. Peb ib kawm zaub ntawm zaub na, peb de tej kawm zaub no. Saib kawm tom no thiab thiaj ntxim qab na. Dawb paug no mas ntxim qab tshaj plaws li na. Peb de tej niag kawm dawb paug, ib hnab ntawm no thiab, ib kawm pem no thiab. Ub, ntau tshaj plaws li na. Peb de zaub tag ces peb de zaub peb los tsev na. Tsis mas peb tshaib plab peb los noj mov ntawm no tso peb mam li mus dua na. Zaub mas ntau tshaj plaws. Es koj tsis tshaib nws los sua? Koj nkees ntau npaum. Hnov tsis tshua zoo. Peb tseem yuav noj mov na, tus tim no twb tsaug tsaug zog li os. Nws es dab zaub sab sab, nws twb tsaug tsaug zog li lawm. Noj thaj thiab haus suav thiab, ub, yog peb cov niag mov no. Qhib seb puas muaj nqaij, ntshe mov xwb os. Pob no yog kuv pob na. Kuv pob mas pob no. Nqaij na, pob no yog nqaij kib na. Pob no yog nqaij hau xyaw kua txob na. Hau kua suav thiab noj thaj thiab. Pob tom no yog nqaij qaib hau na. Tuaj dawb zaub ne, peb tuaj dawb zaub tsis mas, peb mas muaj nqaij noj kawg li, ntim nqaij ntau ntau. Kuv mas tseem hais yuam kev tias peb tuaj khawb ntsuag thiab mas ruam tiag li. Cov phooj ywg na, cov niam tsev txhua tus na, na, peb cov phooj ywg cov kwv tij, nrog peb noj mov qhuav na. Noj npeev mij. Peb ces tsis muaj zaub noj lam noj li no xwb. Ib leeg ib lub koob na, ib leeg ib lub koob, ib leeg ib rab koob na. Txiv Leej Tub, cia cia rau li tiag. Nkauj tej tus, los mas muab tus pa koj los kuv he. Txhais plab. Nyias ua nyias na. Tej niag no ces mov no zoo tag ne. Cov mov ko ces zoo yog koj thiab kuv xwb. Xav tias lawv maj tib ntxeev txaj hlo tod. Ntxuav no ntxuav qhuav puas yog? Ntxuav qhuav mas ntais nqaj no mas. Pob nqaij qaib tsib na. Noj mov na, noj mov na. Ua yog peb twb ntim tau koj li os. Tag kis no los ntim tuaj pob lug lug na, xo pas tab na xo ntim tas li ntim pob mov lug lug li. Ib chim twb yog yus pob. Kub tiag tiag lauj. Pob tauv. Tsuj tsuj, tsuj tsuj. Koj puas hnov kuv hais koj? Hnov plooj plooj xwb. Ui, thaj sav. Noj kom tag thib no. Cas peb mas noj kom tag na. Peb tub yuav cov tham ntxwv coj los peb tub noj tag peb tub nas ntxwv ntxwv, koj ncaj ncaj yuav yuav ntxwv ntxwv. Cov koj ntsis ntsis mas zoo ntxuag mov, cov koj nim ntsis lawm. No ne, pawg lug no ne. Cov no kuv twb tsis tshua xav npais, kuv noj tas mas nej coj mus sai sai tim tsev kho mob. Ib chim kuv ho ua ntej thiab ces nej tsis muaj kuv. Tus tias ne, tias ntawm zoo ob ceg na. Noj phaj ntxuag mov na. Peb ces noj li no xwb. Ub, hnub no mas peb laib thaj ntau tiag tiag li na. Noj phaj ntxuag mov. Noj phaj na, noj phaj na. Cov no ntsim yom. No nws ntsim los nws yeej qab. Qab ntsev. Ces kuv ho mus ua ntej, kuv ho mus ua ntej pem nyuj vab teem tos nej os. Mas zoo noj tas mas zoo nrog tsis tau peb da dej ces. Noj phaj na, noj phaj, noj phaj na, noj phaj, noj phaj, noj phaj. Noj qhob noom tsis yog thaj, tawv twm na. Noj hlau. Noj hlau na. Noj hlau na. Los peb noj hlau. Noj hlau na. Ob tug rawg. Noj qhob noom no pab. Kuv ob tug rawg mas zoo li no, kuv thaj. Noj thaj na, noj thaj ntxuag mov. Pob no yog tib pob no. Noj thaj tas mam noj npeev na. Noj thaj tas mam noj npeev na, txawm yuav tib mus kawg npeev ntej. Tej neeg kawg mas ntse tsis muaj leej twg ntse li yom. Tab sis twb tias peb mus khawb nyuag los. Tab sis twb tias peb mus khawb ntsuag los tso no peb noj mov. Noj thaj tas noj npeev no. Noj npeev tag mas noj thaj na. Yog hais ntawd ntag hab loo mloog nrog. Koj muab kav kua los kuv yog. Tej hnub no ces lam tuaj noj mov tej no kom qab qab los xwb. Kom es txhob yog poob kev heev. Nyob pem tsev ib leeg noj tsis qab. Koj yuav noj mov no mog. Tej neeg ko tawv tsaus. Twb tsis niam pom nej, pom ko taw. Nqos xwb na. Nqos xwb na, haus siav tas mas nqos xwb. Haus siav tas mas li nqos xwb os. Haus siav tas mas nqos xwb na.